van a estar respondiendo. Oĩ avei ñanendive hína mbo'ehára tembikuaajára David Abdón Galeano Oliveira, presidente del Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní del Paraguay. Él es fundador, presidente del Comité Ejecutivo, director general y docente del Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní. Es fundador y miembro de la agrupación de la Casa del Escritor, Escritor Oga, actualmente presidente. Es licenciado en Lengua Guaraní, licenciado por la UNA, licenciado en Antropología, Cultura Guaraní y Paraguaya por el Ateneo, especialista en Metodología de la Investigación también por la UNA, posgraduado en Didáctica Universitaria por la UNA, doctor en Lengua Guaraní por el Ateneo y doctor honoris causa en Ciencias del Arte y la Cultura. Es profesor de nuestra querida y alta casa de estudios por la Universidad Nacional de Asunción, docente de la Facultad de Filosofía, de la Facultad de Ciencias Económicas, de Ciencias Exactas y Naturales, la Facultad de Politécnica, también así de la Facultad de Enfermería y Obstetricia y, por supuesto, de la Facultad de Ciencias Económicas. También así de otras universidades del país, es docente de la Escuela de Estrategia del ICEPOL, también fue director general académico de la Universidad Nacional de Asunción, interinó la Secretaría General y la Jefatura de Recursos Humanos de la UNA, fue miembro del Consejo Directivo de la Facultad de Filosofía de la UNA, ex docente de la Academia Militar Mariscal Francisco Solano López, ex docente también del Liceo Militar Acosta Ñu, ex profesor del Instituto Superior de Educación ICE, ex profesor del Instituto de Lingüística Guaraní, también es escritor bilingüe, tiene 18 libros publicados sobre la lengua y cultura guaraní, cultura popular, antropología, además de numerosos otros artículos publicados en revistas especialistas, especializados, digo bien, y diarios, es columnista de lengua y cultura guaraní de Ciencias del Sur, conductor del programa Guaraní, Ñane Ñe'ẽ, en Radio Libre, traductor público, socio del Rotary Club de Asunción. También ha dado muchas conferencias en prácticamente todo el Paraguay. Se conoce la trayectoria del profesor David. Ha'e oñe'ẽta hína guarani ñe'ẽ ñehekombo'e mbo'ehaovusúpe. Adelante, profesor. Mba'éichapa, mba'etekópa. Aiteimi mbo'ehára Roberti González-pe, omotenondéva Facultad de Ciencias Económicas, mbo'ehára Eva Pita-pe avei omotenondéva carrera de Contaduría Pública, kuñakarai mbo'ehára guasu Ladislaa Alcaraz de Silvero, Paraguái ñe'ẽnguéra sãmbyhyhára. Ha opavavete ápe ñaiméva ko ka'arúpe umi ñanderecháva ñanerendúvape avei peteĩ maitei horyvéva. Chéngo avy'aiterei ikatu rehe avei ko'ápe aime ko ára guasuetépe, kóvango tavarandu ára, el día del folklore ajépa. Ha ko'ẽramo ko'ãmbuéramo ha upe rire jaguerekótama el 25 de agosto, día del idioma guarani. Upévare ko jasy poapy, agosto, akóinte ojehecharamo oñemomba'eguasu avei ko árape mbo'ehára Ladislaa Alcaraz de Silvero ha Secretaría de Políticas Lingüísticas omoñepyrũ pe hérava Semana del Idioma Guarani, rohayhu che ñe'ẽ. Ha ko'ág̃a hetaiterei mba'e ñande jaguereko pe guarani ñe'ẽ rehegua, ima'e ndaipóri va'ekue. Ha pe avei ko ka'arúpe amomba'eguasuse mbo'ehára Roberti ha mbo'ehára Eva-pe. Ha'ekuéra he'i haguére ko kuehe ndahi'aréi roñomongeta he'i jajapomína peteĩ tembiapo guasu ikatutahápe ñamog̃uahẽ Facultad de Ciencias Económicas remiandu guarani ñe'ẽ rehegua. Ha upévape ñaime hína ko árape, ñamoñepyrũ hína ha ohovéta heseve umi ambue ára oúvape. Ha avei temimbo'ekuéra ko'ápe oĩ heta mitãrusu, heta mitãkuña ikatupyrýva ñane ñe'ẽme. Che aike jepi ambo'e ha aikévo aporandu jepi mávapa oĩ ápe oñe'ẽva guaraníme ha hetaiterei oĩ ohupíva che ipo. Oĩ, oĩ avei umi oikuaa porã'ỹva ha umi ndoikuaáiva, ajépa. Ha umíandi romba'apo mbeguemive ha avei ikyre'ỹ ha pya'e ha'ekuéra oñembokatupyry ohóvo. Pe mba'e tuichavéva ikatúva jahupyty temimbo'ekuérango pe mborayhu ñane ñe'ẽ rehe. Oĩ heta ijapytepekuéra oñemboja va'ekue ha he'íva che castellano-pe, Yo no hablo profesor, pero me gusta. Ha péva peteĩ mba'e che amomba'eguasúva. Ápe Facultad de Ciencias Económicas heta mbo'ehára katupyry guarani ñe'ẽme ñaime hína ha opavavete ñañeha'ã jajapo pe ñane rembiapo iporãveháicha. Ha opavavete jahechauka umi ñane remimbo'ekuérape mba'épepa oipytyvõta chupekuéra pe ñe'ẽ guarani. Péango ñanemandu'ami arãngetete mbo'ehára Ladislaa he'iva'ekue ñandéve hetaitereive oĩ guaraníme oñe'ẽva ko ñane retãme ha oĩ guarani ñe'ẽmente oñe'ẽva térã guarani ñe'ẽ oipuruvéva. Ha umíango oñembojáta economista, contador, administrador rendápe ajéva. Ha ha'ekuéra ndikatumo'ãi he'i pe karaípe, kuñakaraípe, che tereho ambue hendápe, che nañe'ẽi guaraníme, ha upévare ndikatumo'ãi roipytyvõ. Ipytyvõarã opavavévape. Ha pearã péicharõ tekotevẽ jaikuaa pe guarani. Che ha'e jepi temimbo'ekuérape iporãite va'erã peichahágui jaikuaámarõ hína pe oúva pene rendápe oñe'ẽha guaraníme oike rehe peñe'ẽma chupe guaraníme. Natekotevẽi peñe'ẽ puku. Ja peje chupe mba'éichapa, mba'éichapa nde ka'aru karai, mba'éichapa nde ka'aru kuñakarai, mba'éichapa reime, mba'éichapa reñeñandu. Guapymína ko'ápe. Expresiones cortas natekotevẽi katuete umi puku rasáva sapy'ánte. Ha umíva rehe ñañepyrũta. Péape oúva ñane rendápe oñeñandu porãtama. Sapy'ánte ñande ñañe'ẽ chupekuéra castellano, ha'ekuéra oñe'ẽve guaraníme térã guaranímente oñe'ẽ ha nahesakãiete chupekuéra mba'eve. Oĩ hína pépe omaña ñanderehe ha péa ág̃a mbegue mbeguépe ág̃a upéi ohóta ha ndogua'ỹima ñane rendápe. Ani hag̃ua pe ojehu, upéicharamo ñañe'ẽmimi va'erã guaraníme ha jaipuru va'erã pe guarani hendivekuéra. Péva pe mba'e ko'ág̃a ae ñande jahechakuaa ko ñane retãme. Hetáma ojeiko pe guarani rapykuéri ikatu hag̃uáicha oñemombarete pe guarani ñe'ẽ jehecharamo, pe guarani ñe'ẽ puru. Péva pe ko'ág̃a ae ñande jahechakuaáva hína. Ko ñamañáramo tapykuévoty, jaháramo tapykuévoty, jajuhúta sa'i oñembo'e hague pe guarani. Ha péva pe guarani mbo'e ndahi'ári voi oñepyrũ. Pévango peteĩ karai katupyry iñarandupaháva. Akóinte tekotevẽ ñamomba'eguasu jahecharamo pe hekove, hérava Reinaldo Julián Decoud Larrosa, ha'éngo omoñepyrũ pe guarani mbo'e upéramo hérava Escuela Superior de Humanidades. Ko'ág̃a ñande jaikuaáva Universidad Nacional ryepýpe oĩ hína Facultad de Filosofía. Péicha héra va'ekue Facultad de Filosofía upe mboyve, Escuela Superior de Humanidades. Ha pépe ha'e oike ha ombo'e Letras-pe. Letras-pe ombo'e guarani. 1944 ha 1948-pe pe Escuela Superior de Humanidades-gui oiko Facultad de Filosofía Universidad Nacional de Asunción pegua. Ha mbo'ehára ombo'e pépe mbo'ehára Decoud Larrosa. Ha upéingo oĩ heta hemimbo'ekue upéi ohenói va'ekue chupe, oikóva chuguikuéra mbo'ehao sãmbyhyhára. Aquellos que se convirtieron en directores, directoras de escuelas, colegios, umía, umi apytépe oĩ ohenói va'ekue chupe. Ha peteĩvango che aikuaa jepe va'ekue heta roñomongeta jepe va'ekue hendive, che che mitãrusu gueteri upéramo, héra va'ekue, héra Víctor Natalicio Vasconcelos. Ha'e omotenonde pe Colegio Nacional de la Capital. Ha he'i ore Vasconcelos, chéngo ahecharamoiterei pe mbo'ehára Decoud Larrosa ojapo va'ekue, orembo'e va'ekue, oiko va'ekue ore rapykuéri, oñeha'ã va'ekue orerehe, roikuaa porãve hag̃ua pe guarani. Ha upémarõ pya'e porã che ahenóikuri chupe ou hag̃ua ombo'e Colegio Nacional de la Capital-pe. Ha ojehúri 1956-pe. Ha ha'ehína pe mokõiha, la segunda institución en la cual se enseñó guarani, Colegio Nacional de la Capital. Upe riremíntema Decoud rupive ha ambuéva rupive oike ambue hendápe. Oike ko'ág̃a oñembohérava Academia Militar, Academia de Policía-pe, Escénico-pe. Ha peteĩ mbo'ehao Municipalidad Asunción poguýpe oĩva. Ha upéi ohasa umi ára, 1956-pe ojehu hína pe Colegio Nacional-pe, 57, 58, 59 oike umi ambuévape, Academia Policía, Academia Militar, Escuela de Arte Escénico. 1961-pe, mbo'ehára Reinaldo Becú La Russa omoheñói peteĩ upéi oikóva chugui mbo'ehao, hérava Instituto de Lingũística Guaraní del Paraguay. Ha 1963-pe, 1963-pe, ko'ág̃a héra hína Centro Regional de Educación Saturio Ríos, San Lorenzo-pe, namombyry ñandehegui hína. Pépe upéramo héra va'ekue Escuela Normal Rural de San Lorenzo. Upépe 1963-pe sãmbyhyhára ojerurékuri Ministerio de Educación-pe omoneĩ hag̃ua Escuela Normal Rural-pe guarani mbo'e. Ha pépe oike pe otras actividades héravape. Ndahéraiva upe guarani, otras actividades. Upépe oñembo'e guarani ha upekuévo ikatu oñembo'e inglés, francés, alemán umíva. Péicha onohẽ Ministerio de Educación-pe kuatia rehe. 1967-pe oiko pe amandaje, amandaje peteĩ asamblea, convención ja'a ichupe, Convención Nacional Constituyente, oñembopyahu hag̃ua pe ñane retã léi guasu, léi guasu Constitución Nacional. Ha upépe jeýma Becú La Rosa oñemomýi ha ojapo peteĩ kuatiáre pe mba'ejerure. Ha'e ha upéi ichupe omoirũ va'ekue, omboguapy va'ekue héra, karaikuéra, kuña karaikuéra iñarandúva, avei umi aty, personalidades, instituciones, omboguapy avei héra ha omog̃uahẽ hikuái pe mba'ejerure Convención Nacional Constituyente-pe oiko hag̃ua pe guaranígui ñane retã ñe'ẽ teete, idioma oficial ojerure va'ekue. Ha umi pépe oñembyatýva oñomongeta amo ipahápe omoinge pe guarani ñe'ẽme pe léi guasúpe artículo quinto, ág̃a nomboguapýi hikuái guarani ñe'ẽ ñane retã ñe'ẽ teetéramo, ndoikói chugui idioma oficial, opyta ñane retã ñe'ẽramo como idioma nacional. Ha castellano yke rehe ha péape artículo quinto Constitución Nacional 1967 guarépe he'i los idiomas nacionales de la República son el español y el guaraní. Será de uso oficial el español. Ha pépe oike avei artículo 92 he'íva el Estado protegerá la lengua guaraní y promoverá su enseñanza, evolución y perfeccionamiento. Péa 1967-pe. Ha pe léi guasu oñemboajékuri, péa pe ñemboaje he'ise se promulgó el 25 de agosto de 1967. Ha upe hague rehe peteĩ aty oĩháme mbo'eharakuéra, guarani ñe'ẽ mbo'eharakuéra, hérava España ñe'ẽme Asociación de Profesores de Lengua Guaraní del Paraguay. Péa oiporavo he'i upéramo ko 25 de agosto hína jajapo avei el Día del Idioma Guaraní. Ha 1979 guive ojehecharamo oñemomba'eguasu pe guarani ñe'ẽ ára, ha péa ha'ehína pe el 25 de agosto. Porque esa misma fecha, en la promulgación de la Constitución de 1967, también se incluyó el reconocimiento, el primer reconocimiento constitucional a la lengua guaraní como idioma nacional. Upévare hína pe 25 de agosto oiko pe Día del Idioma Guaraní. Ha upéi ohasamie, 1971-pe, de Cula Rosa rupi oñemoñepyrũ pe guarani mbo'e ikatu hag̃uáicha ñane retãme jaguereko mbo'ehára. Ha upégui, en 1971-pe. 1972-pe, ave karai oho jeýma, oho oñemongeta ave Universidad Nacional de Asunción ruvicha ndive. Upéramo rector de la Universidad Nacional, mbo'ehára, pohãnohára Dionisio González Torres. Ha he'i chupe, ndikatuichéne ko'ápe Universidad Nacional-pe jaipe'ami pe okẽ oike hag̃ua pe guarani. Ha péicha oñemoneíkuri Universidad Nacional Asunción-pe ko'ág̃a omboty hína popa ary, 50 años ko 2022-pe oñemoneĩ hague guarani mbo'e Universidad Nacional Asunción-pe. La licenciatura en lengua guaraní fue creada por resolución del Consejo Superior Universitario refrendada por el rector Dionisio González Torres en el año 1972. Desde allí existe la carrera de licenciatura en lengua guaraní que este año cumple 50 años. Ág̃a péa oñepyrũ oku'e 1973 guive. Arecula Rosa omano 1972-pe. Ha'e nombo'evéima kuri oñepyrũvo pe licenciatura guaraníme. Ohasamie, ohasamie, oĩ avei peteĩ mba'e ojehu va'ekue 1975-pe. Oñemopu'ã avei peteĩ hérava Academia del Idioma Guaraní, Academia Paraguaya del Idioma Guaraní. Ha upéva oñepyrũ ha upéi oparei. Ha upéi katu jahasamiévo 1987-pe ae pe guarani oike mitãrusukuéra apytépe mbo'ehaópe. Upéramo oje'e primero, segundo, tercer curso básico del nivel medio. Ko'ág̃a umívape ñande jaikuaa hína séptimo, octavo, noveno grado, tercer ciclo de la escolar básica. Ha pépe oike guarani, ñane retã tuichakue javeve taha'e ha'ehápe oñembo'e ñepyrũkuri guarani tuichaháicha. Ha upéi ohasa jey umi ára ha 1992-pe oiko jey pe amandaje pe Convención Nacional Constituyente ha upépe katu oñemoneĩma pe guarani ñane retã ñe'ẽ teetéramo, oiko chugui idioma oficial, castellano yke rehe. Ha upéi ñande jaguereko mokõi ñe'ẽ teete hína, dos idiomas oficiales, el guaraní y el castellano. Ha 1994-pe oñepyrũ pe guarani mbo'e mbo'ehaokuérape. Ñande ñambohéra hína ko'ag̃aitépe jaikuaa Reforma Educativa tekombo'e myatyrõ oiko va'ekue ñane retãme. Ha upépe oñemoinge guarani mbo'e. Ha upépe oho mbeguekatúpe ojupi, ojupi, ojupi ha ko'ág̃a oikéma mbo'ehaovusúpe. Mba'épe mbo'ehaovusu? Universidades. Ñane retã tuichakue javeve, universidades, mbo'ehaovusukuérape ko'ág̃a oñembo'e pe guarani. Ha péva peteĩ mba'e ipyahúva. Upévare heta jey ne'ĩra osẽ porãmba umi mba'e tekotevẽva osẽ porã. Jaha mbeguekatu hína, he'íva ko ñe'ẽ mbeguekatu mbojo'ópe oĩ he'íva. Ha pévape jaku'e jahávo. Ha jaháma ko'ág̃a jaha jahahápe jajuhúta mbo'ehaovusukuéra ombo'émava pe guarani. Ha'e haguéicha ápe, economista, contador, administrador, umívango oipurúmante arã guarani, hetaitereíko oñembojáta hendapekuéra hína guaranímente oñe'ẽva térã guarani oipuruvéva. Ha jaháramo okaháre heta hendápe, jahátaramo ñamba'apo ñande ñamoĩ chupe amoite Ka'asapa rehe, Kanindeju rehe, San Pedro-pe, jaipuruvéta pe guarani. Ha oñeg̃uahẽta ñane rendápe ha pe og̃uahẽva oñe'ẽta ñande guaraníme. Upéicha avei ojehu umi ñamoĩntena peteĩ ápe ojehumeme opavave jaikuaáva. Che amombe'u jepi umía umi mba'e temimbo'ekuéra avei, temimbo'ekuérape avei. Ha pe jaháramo hospital de clínica-pe ningo hetaiterei oĩ pépe mbo'ehára ha temimbo'e pépe oúva hendapekuéra umi hasykatúva. Umía Universidad Nacional de Asunción pegua hína, Facultad de Ciencias Médicas. Ha umi oúvango ndoikuaái umi ñe'ẽ pohãnoharakuéra oipurúva. Umi oúvango kuñakarai sapy'ánte imemby hasykatu ou he'i pe pohãnohárape che membýngo ikambyru jere he'i chupe. Pévango pe pohãnohára ñe'ẽme, pe oñemoarandupyréva ñe'ẽmengo gastroenteritis. Ha ñane retãmengo avave ndoikuaái mba'e añápa pe gastroenteritis. Ko'ápe opavave jaikuaa kambyru jere. Ha oĩ peichahágui ou peteĩ mitã péicha iñakãkakuaanunga, iñakãguasu ha pe pohãnohára rendápe hasẽ pe mitã ha isy osẽ he'i che memby ijohéo, ojojea chehegui, ojeharu. Ha péva umi pohãnohára ñe'ẽme hidrocefalia. Térã sapy'ánte ou pe he'íva pohãnohárape ko'ápe che ména térã che rembireko ipy'aruru. Py'aruru. Ha péva pe médico ñe'ẽme hepatitis. Ág̃a ha'e ndoikuaái hepatitis. Ou katu sapy'ánte kuñakarai memby rehe ha he'i che memby hembevo he'i. Ha mba'e pe tembevo? Péva pe labio leporino. Ja'étava labio leporino hasyeterei voi. Ha umi oúva he'íta tembevo. Che memby hembevo. Ha péicha ñande jajuhúta hetaiterei mba'e ojehúva. Natekotevẽi jaha moite mombyry ko'águi okaháre, amoite ñane retã opahápe pépe jajuhu hag̃ua oñe'ẽva guaranípe. Ko'ápe, ñande pe Facultad de Ciencias Económicas hetaiterei decano oñe'ẽ guaraníme, mbo'ehára Eva oñe'ẽ guaraníme, oimea guive temimbo'ekuéra oñe'ẽ guaraníme. Ha péva natekotevẽi jaha amoite Ka'aguasu, Ka'asapa ruguáre, Guairápe mba'e ñañe'ẽ hag̃ua. Ápe ñande ojoapytépe pe ñañe'ẽ. Ndahi'aréi rojujuhu mbo'ehára Roberti-ndi ha roñe'ẽkuri guaraníme. Ha mbo'ehára Eva cheikuaa oñe'ẽ porãha guaraníme. Ha oipuru pe guarani ha ha'e raẽteve he'i va'ekue jajapóna peteĩ mba'e jahecharamo hag̃ua pe ñane ñe'ẽ guarani. Ha upévante pehecha peẽme pe jaipuruha pe guarani jaipuru. Ára ha ára jaipuru. Ha ha'ékuri peẽme 1994-pe reforma educativa ha ko'ág̃a pe angete imandu'a va'ekue mbo'ehára Ladislaa 2010-pe osẽ va'ekue pe hérava Ñe'ẽnguéra Léi, Ley de Lenguas. 2011-pe oñemopu'ã pe ha'e omotenondéva Paraguái Ñe'ẽnguéra Sãmbyhyha, Secretaría de Políticas Lingüísticas. 2012-pe oñemopu'ã pe hérava Guarani Ñe'ẽ Rerekuapavẽ, Academia de la Lengua Guarani. Ha ipahaitépa amombe'usa peẽme ko'ag̃aite ndaha'éi ñane retãmaño oñembo'éva, oñembo'e Argentina-pe, pépe oĩ pe Universidad de Buenos Aires, UBA oje'éva chupe, Universidad Nacional de Rosario, pépe oñembo'e avei guarani, Universidad Nacional de Misiones, Argentina, Universidad Nacional del Nordeste, Corrientes-pe. Ha ko'ág̃a oñepyrũramoite ko jasy poapýpe, ko agosto, ko'ág̃a ñaimévape oñepyrũ Universidad Nacional de Jujuy-pe oñembo'e avei guarani. Moõ oñembo'e avei Brasil-pe, Universidad São Paulo, USP oje'éva. Ha ápe mboypýrinte jahávo pe Foz de Iguazú-pe oĩ UNILA, tuichavéva ndaje ko América-pe hína umi mbo'ehaovusukuéra apytépe. Ha pépe oñembo'e guarani. Universidad de Dourados, Mato Grosso-pe oñembo'énte avei. Bolivia-pe ojepuru ha oñembo'e pe guarani. Oñembo'e España-pe. Pépe oĩ peteĩ kuñakarai katupyry hérava Azucena Palacios, ymágui ojesarekóva pe guarani ñe'ẽ rehe. Ha mbo'ehaovusu ikatevéva, ojehecharamovéva, ko yvy ape ári heta oĩ péicha he'íva Universidad de París, La Sorbona, Francia-pe, oñembo'e guarani. Ha pépe ombo'éva avei umi apytépe oĩ memete, ko'ág̃a ombo'éva francés memetéma. Oĩ avei oipytyvõ chupekuéra peteĩ correntino, peteĩ mbo'ehára hérava Silvio Liuzzi. Avei oñembo'e Alemania-pe ha Alemania-pe 1995-pe oñemoheñói el primer sitio de la lengua guarani en internet. Peteĩ karai hérava Wolf Lustig, peteĩ mbo'ehára oĩva Universidad de Mainz, Alemania-pe. Ha'épe he'iva'ekue peteĩ ára che ahupíta guarani amoite yvate ahupíta ñandutípe. Ha'e voi ombohéra internet-pe ha ombohéra ñanduti. Ha'e he'i ojogua peteĩ tela de araña-pe pe internet ha upéva ahenóita chupe ñanduti. Ha ko'ág̃a ja'évo internet, ñanduti ja'eva'erã guaraníme, péva opyta pe téra ja'e hag̃ua internet guaraníme. Péicha che amombe'u peẽme mbykyháicha, mbykyveháicha mba'éicha hína pe guarani ñe'ẽ rembiasa. Ha ipahaitépe ha'ese peẽme ijetu'u voi pe guarani mbo'e ñepyrũ. Ha'e oñepyrũ universidad-pe ha 1994-pe og̃uahẽ primer grado-pe. Ya ko ñe'ẽ al revés. El guaraní empezó su proceso en el campo de la educación, en la carrera de letras, por fin en 1994 llegó al primer grado con la reforma educativa, pero desde allí el progreso ya se hizo en forma gradual, progresiva y ya, digamos, de una manera diferente y apropiada como corresponde. Che aguyjevetémante peẽme ha pe mbo'ehára sãmbyhyhára Roberto González, mbo'ehára Eva Pita, opavave mbo'ehára oĩva Facultad de, Facultad de Economía-pe, Ciencias Económicas, akóinte ahecharamo opavave rembiapo ha umi temimbo'ekuérape avei peteĩ maitei horyvéva. Aguyjevetémante peẽme che rendu hague rehe.